Angay ba nga diri ihatag ang mga nakumpiskar nga mga panindahan mga traffic enforcers, ika nga mga street or sidewalk vendors. Brigada Encuentro! Brigada Encuentro! Dere ganito gahatag, kay binmati ka man siguro, han mga, bis na lang kulok ka na interview nato niya di kan Sir Jobs Lagutan, nga bawo dir na gahatag confiscated items eh. So, iton imo ni panindugan, nga dapat inin ihatag. Order ihatag. Ihatag, oo. Dere or pwede ihatag. Pero didit akon, kailangan niya ihatag. Kaya may mga rasones iton para inin dere dayon kumpiskahon iton mga paninda. Maaram ka, kung ikaw magtirinda ka, maaram ka man siguro nga illegal nga na pagtinda, kay ano nagpipirit ka. Tapos, maaram ka man siguro nga makumpiser ganito nga imo mga paninda nga da, and wala ito chance nga ighatag ito balik ka imo, bisan ka pa magbayad itong multa. Or 1,000, depende pa bale man itong motorista nga namultahan ka lang 500 pesos. Ay, kung baga man lain eh. Hingang kay mga illegal na daan, tatagang pa yung violation. Tatagan yung violation, 500 pesos. Ikaduha. Kaya di ba may nakita tub-tub third offense? Ikaduha. Applicable na ito kung ikaw in registered nga business owner nga tinmalapas kan mga balaod. Pag ikaw man, nga diri lagyap sumunod, di na maghihimo ininpitad, nga kukumpiskahon iton imo mga paninda, nga diri mo na inay makukuha. Aram ka, iton aton city government, no? Iton aton mga tumiko, waray magkulang. Kay may naghihapon nila mga human consideration. Ira iton kinwarningan na nga bawal nga. Niya mo nga ni may nakitagin tatawag ang mga clearing operation. Ito natin mga sidewalk, no, para dire mamutang nga kadelikaduhan. Ito na naagay sidewalk. Amo nga ni maging tawag nga sidewalk, kay ito naragarin tawo. Dire baligyaan, hin mga ano man nga baligya nga da. Kay imbis ka makakitaw nga da, at karsada na agi nga delikado, kay bangin pa iton matodol dito. May gintutugot kasi partner nga mga lugar nga pwede na pagtindahan nga diradadakpon. Hain ito nga mga lugar. Kay kung pananglitan mag-aram ini nga magtirinda, labi na kon illegal iton ira kinamumutangan, siguro naman masunod ira iton balaod. Mag-aram iton nira. Dapat oy kamo ha, nagpapahimat ngon iton syudad, nga oy, nga tanan nga magtirinda, nga illegal iton iyo kabutangan, kung kamo in makitaan or maabtan di dayton nga area, kukumpiskaro dito yung mga panindangan diri na ini may babalik pa iyo. Kay mag-aram na gad ito. So which is hindi pa hindi. May siguro diri mag-aram nga, oy bawal iti da. Jesus! Labi na kung bagay ka magtirinda. Kamadugay mo nagtitinatakluman, di ka lagap maaram. Binulok-bulok man ito nga trabaho. Diri ganito baga binulok-bulok nga katrabaho, di ka ito binulok-bulok. Ano matawag ito? Konsiderasyon Kaya may matulang ka ng kadamo ka beses, tapos bumungol ka lagi hapon, ay pagsiring nga. At pagkianay, kundi na, hangangay palitamon mga paninda. Brigada Encuentro! Brigada Encuentro!